Mrs Jones. Amseru da, o'n i just a dod i bened dosbarthu'r post am y dydd. Mae 8 milltir y dydd yn cadw fi'n ffit, credwch i fi. A gweud y gwir, o'n i'n mynd i fynd draw i'r lam nawr i paratoi am y dydd. Ond chi'n gwybod os nag yw yn y post, allwch chi canu'r clwch a fyddai'n mwy na hapus i ddod i'ch helpu chi. A siwr i chi de? Fel y boi, Mrs Griffiths. Wel ie, amseru perffaith. Mrs Griffiths, sa'n gwybod sut ych chi'n neud y cyfan yn rheoli 2 fusnes gyda'r gŵr. Mae rhaid bod chi mor brysur rhwng fan hyn a'r lam. Wel, does dim un man y well i fewn a Blaenwaun, ac wy'n dwlu ar gweithio na post ar lam. Ac yn y cyfnodau yma, mae'n rhaid i ni gyd cadw fynd a cario ymlaen. Siw mae John bach, ych chi wedi clywed wrth y fe'n ddiweddar? O, mae'n dda iawn, diolch. Wel, wy'n meddwl. Mae'n anodd gwybod ydw e. O, Mrs Griffiths, dyle fe ddim fod allan fyna'n ymladd. Dim ond newydd droi'n un ar 20 ma fe. Dylse fe bod fan hyn gyda fi a'i dad. Wel, dwi'n gobeithio gallai di ymuno ni yn y parti gweu gyda'r WI. Dwi'n gobeithio cael un arall cyn hir. Wel, chi'n gwybod, Mrs Jones, dylsech chi fod yn brawd iawn o John bach. Mae e'n gredit i chi a'r gŵr. Ac byddwn ni'n dwlu dod i un o'ch partis gweu chi. O, diolch. 2 ginog, please.